3500 euroluk bir kıyafet var. Bu kıyafetin özelliği nedir? Şimdi içerisinde gördüğümüz üzere bir deri. Bu domuz derisi. Bu domuz derisinden. Tabii burası çok kalın değil ama kollar çok kalın. Birebir insan kolu hissiyatı veriyor köpeğe. Ha. Yani bu sünger münger değil. Yani şu anda öyle bir dokuda yapıldı ki eğitiminin tam profesyonel olabilmesi için insan koluymuş gibi hissedebilsin diye. Aynı Bütün zamanda dokusu- dişler geçmez, sadece baskı hissedersin abi. Bir daha sıksana. Yani Yalnız şu o anda ısırdığı zaman bayağı baskı uygulayacak bana değil mi? Tabii ki. canın acıyacak mı? Biraz acı. Biraz acıyacak. Ondan da artık Ala Türkiye kanalımızın, YouTube kanalımızın değerli izleyicileri için Değer. o kadar da olur diyoruz. Şöyle sıkıyoruz değil mi? Doğru.